Takhuk tei bukhuk song, norok chakri naitugwi tongmani da? What if ang norokno sakhe, norokbo o sujuk manwi mano hwnwi? Romdi India ni phatar hasteo thangwi samung khainani opportunity rok. Mo belaino interesting haya da? USA, Canada, UK, Europe, Saudi Arabia, Kuwait, Qatar, Bahrain, Oman, Japan, Australia, New Zealand, East and South East Asia, omtwi hai jaga rogo borok tlangwi tongo. Hinkhe complete details ni bagwi video nai tongdi. Tini ni topic wngkha job fair, mane no chakri mela. Borok Hamkrai channel o takhuk tei bukhuk songno haino hai lamsogo. Kha khaio norok kahamno tongbaina hwnwi. Takhuk tei bukhuk song, tini ni video belaino interesting. Ang bo video swnam twtwi belaino kha tongthokjak si. Because tini ni topic wngkha job fair, mane no chakri mela. Takhuk tei bukhuk song, norok chakri naitugwi tongmani da? What if ang norokno sakhe, norokbo o sujuk manwi mano hwnwi? Romdi India ni phatar hasteo thangwi samung khainani opportunity rok. Mo belaino interesting haya da? India ni phatar haste sana thangkhe USA, Canada, UK, Japan, et cetera hai gilama jagao. Hinkhe complete details ni bagwi video nai tongdi. Few days back, Directorate of Employment Services and Manpower Planning kaisa advertisement tikhlaikha International Job Fair no twiwi. Aro tamo saka hwnmale NSDC International. Omo hinkhe Ministry of Skill Development and Entrepreneurship ni under o kaisa job fair twi tongo. Hinkhe aro tamsa phaidi chwng nailainai. Ang o advertisement no takhuk tei bukhuk song jotoni bujina bagwi English ni ang Kokborok o kisa bujogwi khwnarinai. Phaidi nailaino oro saka, Opportunities are available for overseas employment in USA, Canada, UK, Europe, GCC, Western and South Asia, Japan, Australia, New Zealand, East and Southeast Asia. Mane no oro sai tongo, o je jaga mention khaijaka, USA, Canada, UK, Europe, GCC. GCC hinkhe obo Gulf Cooperation Council. Omo bo desh rok kwlai hinkhe romdi nini Saudi Arabia, Kuwait, Qatar, Bahrain, Oman, omtwi hai jaga rok. Gulf countries. Tei gilama je o jaga mention khaijakmani South Asia, Japan, Australia, New Zealand, East and Southeast Asia, omtwi hai jaga rogo borok tlangwi tongo. Tabuk o samung khainani bagwi bumtwi hai qualification nai eba experience rok nai hinkai iko oro chwng nugo, "The registration is open for all qualifications or experienced aspirants." Mane oro sai tongo, joto qualification ni bagwi no tei experience rok ni bagwi no borok open khai tongo o job rok hwnwi. Hinkhe o job ni bagwi application rok submit khainani, apply rok khainani bagwi hinkhe puila register khaina nangrao. Registration hwnkha khai 9th April 2023 jora open tongo. Omo borok khaini hinkhe iko oro kaisa link rijak tongo borok. Oro swi rikha, "Interested aspirants are requested to register themselves in the below mentioned link." Iko o link o norok habwi oro registration khai mano. Muitu narwkdi takhuk tei bukhuk song, o registration obo 9th April jora simi se khulokjak wngnai. Amoni pore khe bondo khai sinai. O date jora last date norok registration khainani. Tabuk job to twlangna hinkha, bo bo sector o twlangnani. Abo phaidi nailainai, o jaga borok mention khai rikha. Major sectors covered: automotive, agriculture and horticulture, carpenters, construction, drivers and riders, electrician, facility manager, extraction workers, food and beverage, mechanics, healthcare, hospitality, HVAC, IT, logistics, oil and gas, plumbers, technicians, welders, retail and service delivery. oro je mention khaijak o sector ni under o borok o chakri tlangnai. Hwnkha khe o je advertisement rijakmani o kunu question rok tongkha, akokha, hwnkha khe oro borok iko swi rwo. For any queries or support, please contact following district officials of concerned district. Oro borok ri rikha, kunu swngna rok, support rok tongkha hwnkha khe o details o contact khaidi. Hinkhe oro takhuk tei bukhuk song chwng nugwi mano number 4 point o borok kaisa helpline number bo riwi rikha, 18001239626. O jaga o tumung no nongni kunu question rok tongkha, bujiya rok tongkha hwnkha khe eba kunu chubachu rok nangkha hinkhe norok o helpline number o call khainai mano. Hinkhe amswkno takhuk tei bukhuk song. O jaga o chwng tamo khe man hwnkha khe tumungno norok phatar haste o samung khaina muchungo ako hwnkha khe o jaga o registration khaiwi apply khe nai mano. Registration rok khai tonna, apply khai tonna ba tamsa haya da. O je link rijago habwi registration rok khaiwi obo naiwi proshno rok tongkha khe oro swnghorwi nai mano, mela o thangwi akonwi borok bai salai nai mano, thana thaya abo ulni bepar, ulo decision nai mano, mani paiwi a jaga thanai da, samung khainai da, akon da. Phiya ba last date laina swkang chwng o jaga o apply khai narwgwi mano, khai narwgwi ulo decision nawi mano, tamo khainai khaiya, haya da takhuk tei bukhuk song. Hinkhe amswkno wng sithung tini ni omo. Norok tumungno o video chajakha hwnkha khe nongni suggestion rok ridi. Job rokni twi, ako rokni twiwi ang o jaga o, o channel o sanai da. Hambai amswkno. Takhuk tei bukhuk song, hinkhe tini ni video amswkno, hambai.